Sonari masuk mahita tu sermota na paduahon di mana kin terbukta sian pasalmen 10 pitu terbukta sian pasalmen 10 pitu ayat sada sah rodi ayat onom ngatakas nakin di patorang si para deser motu hita jalan ngatakas tinata jaha nakin paru kilon dohot hamaolon na niadopan ni parpasal mendison ubaini imana pasahaton saluhutna na solok di rohani ibana tu debata di bagasan sada keyakinan di tangihon debatado jauh-jauh ni partiko molo martangnya kita amangina jauh-jauh kita di ujung nitangnya ta seta dokdo ali Tuhan di ginjang ni saluhut pangiduan nami mata dok sering kita bertanya di ginjang saluhut pangiduan nami sama dosa nami nagodangi alai ditabai asa unang tarambat pasu-pasum di ngulunan suku maju hitam boy do mangambat pasu-pasum di debata wasa saya tatangnya kon si sama dosa nami asa unang mangambat asini roham angater pola di hitau ngater pola di hita so ngani mamusin nang tangyak tanong terpola ali Tuhan saya sama dosa nami nahu sengaja hami dohot naso sengaja hami dia do mungkin sengaja merdosa de mulu dosa nian ikon naso disengaja mah mulutung disengaja sahala merdosa ngatung macai dang denggani alain nang parwahonot tasian pasal menon pos ni rohani ibana do na alusan ni debata ibana odo sada nang rikot di hita pos ni rohakta do na alusan ni debata hita unak saya martangyang atong martangyang aledang adok keyakinan bahwa itu akan terwujud nakin di Yakobus nunga rikot situtu na martangyangi alai di eksaudi ditambahi ma ikon yakin do hotong ditangyang ni ido sambungna bahwa kau harus yakin bahwa Tuhan akan menjawab dan mendengar ala sian bulus ni roha doho mangido dohot manangyakon di bagasan hati gorat doho manangyakon dohot mangido tu debata jadi kon yakin doho dipangi dua mi ikon alusan di debata jadi omateng na persoalan gurang doh hita martangyang alai sehuingot do cerita ni amang pendeta Enar Sitompul doktor na ketika seminar kami di Pekanbaru itu imana sokan nakima marsahid sadar ruas di Santa Maria mau di Joma situ alau manangnya berangkat maju kita nah taban merupa di contoh nalau borkaton amang situ manuru sian buana kan jadi marlif itu ginjang martangyang mamang manuru ali Tuhan pos rohanami anggo amangoni komalum dohon jala rapa ni makobasi di bagas dorong inat tong aladok situ tong namar saya baru keluar siap pitui dung di lift ido amangom matu situ anak asing dang yakin ubah ngasada-sada aku sana ini anggon pikir lewat doon ni mah lewat doon dang sangat tubor nginon awas song ni mang ay manakin hubereng parhosanay ngamaul we alay imano nakin martangyang tangyang na osdor hanami mula do amangon irap doh kami tonga-tonga ni parmingguan. Saudi ini mengajarkan kita keyakinan pada doa kita bahwa Tuhan akan menjawab. Alusan di debatado kita. Alanya ala partigor doa. Sedia bukti naho partigor karena saya sudah dibenarkan dalam Kristus Yesus. Jadi tangiakku di bagasan Yesus alusan di debatado. Itu jala ido neng ido tasian parpasal menon. Sada posni rohani ibana natangi honon ni debatado iban pos ni rohasi songoni ngamal dapat titan waing di huria karena doa sudah sering menjadi semacam tradisi saja karena doa sudah semacam berlalu saja dan apalah betul berupani dihidupi tapi ring mah tangyang pesta senorong namar tangyang manal tali ya do manal tali jabar
bulus do noing halakon martangi yang naruh hado tong boy do eto ang pigara na bulus martangi yang ditong atong ani parpestaan jala boy do mungkin pengantin pedang pala bulus rohana asuhuton mangi hutat tanyangi ala pikiran ni halaki ibado na mangulusi jampiga mamangulusi nga dia ngabor hasu dia jolma lo dia ido pikiran na alai molo martangi kita ikon yakin do hita pangi dua tei dia lusi dia batang ke posor hatta nah ido pikir nah ido ni parpasal menon nak penakin ngagodang dison ibaen renungan na yang takas butota nasa ulau na denggan jala sitong na diula jolma dang marisuang dia depan di debata boy maya kelan nasing alai anggo pamerengan nami fokusta ikut tu keyakinan do ala nok sitong do ngoluku marhite Yesus Kristus saya yakin doaku tangiakku dia lusi debata alai tong dang memaksa hita alai hombar di tikina jalan duk bertanya kita tahu sehon tu debata sudi bade batado mangalehon hombar tulomo ne para jadi di eksau diupikir tu sima tabuan jamitai bahwa keyakinan bahwa seruan kita didengar Tuhan jala tadok majo bahasa lain unek ta kelu kesahta di kesendiriatta dina merasa terpunjuk kita di tengah-tengahnya kaparu kilon tangi honon di debatado tangi honon di debatado posdo rohak melalui pasahat panggil waktu tu ibadah ima rupani di pasal men ina mau pikir kami songon panipuli